Ner malakan yam biaka malka Nur online TV channel. Dera ner malakan yam kanal diala kon linka roi ni gwada me. Ta kon kalerum ban lingwas me mishala da kuma so Sudan la SSPDF di nikien. Kule la wudi shal ke General Lure Kong. Te kora mishalat ke kui ngweni murle ki Greater People Administrative Area. Kan ngweni ken ki di nikien wa chikoru en realika. Jen goro monu banyo ga yekel gwadme te mu goro boran be jelingten koro jame dar woka law noir kini dial kon len karwajne an le relat ko me wudeme goro jen wode jelingo gwa ana ko do me dong de rande chublo de kaje kan kono re racha me mi jiram jidit kan online TV channel goro jen wo jen de subscribe ka deri notification be alit jetwan ko mi sheler mi shebere da chamala shubagaje janan goro no mo de lar kenyam warga me bu kono linga warga me tika tan dang baron tam gor wudi shal ka moy lure kong ram dan la lere SSPD bla kalada gor jeno bajje lad yek in detail abaje kwen ga tongnat kenyam ko korbe nyo kwen ga tok english ka do dan che gor ka je gor je ben wo bi am dan men lode bi jangat te koran mishala da General Lure Kong kene dini SSPDF General Lure Kong jaram dala lere dini la kala de la dini SSPDF South Sudan People Defense Force jaram dala kalat jela do te ke ngwen murle tungwan te chodien mo kamech te chodien lwai ka dem bar no ka wukare we ka jongle state kan ngwani kan wanta to jen kan ka GPAA Greater People Administrative Area jen woja dan te jabateten ala jen ka people kan wanta to na jela do kan wanta to te ka gwa wugaten ka gwa wugaten wukan ko bikana mak cha warning cha kulu tup di ne SSPDF ka kan de content la ngwani murlen wo chwabe so neme mishalat baje kwenye ka jen letter gu yene magwado me kawar ga me no misha gore point den General Lure Kong General Gamone okay baje kwenye gwado me SSPDF one army used to halt, march and disperse SSPDF la dini SSPDF ken wentin la dini tin jen ka Greater People Administrative Area chicken ko won ki kin ga juko no woja rodun ka shwab ke chwa wo gwada na biyenten chwa wo gwada na uyenten go yen gorono biamak in the last 3 days SSPDF aerial surveillance unit had observed and detected large column of heavily armed youths from Greater People Administrative Area moving toward Jonglei State akani chikan nyal chikan tam kashu kan dem bar ke mulento wan te jal ka machu kan kanen la kan te ka surveillance unit surveillance camera te la kan penyu wikeja ana ko do brand kan lat ana bana man to wakten bana je ngaji yoke intelligence gathered by convert combat intelligence operative indicate that multiple and unspecified location could be targeted in a te jal ka te ka gwadmo kana mak michanga chan gwadmo kwaikeje and when can when indian okay in line with own constitutional mandate to protect the people and their properties against unwanted and wanton destruction SSPDF command strongly warned that army used to halt their march and disperse within 24 hours top kan warning no jokan gane ti Greater People Administrative Area no jine mu ka tan jandang rit ngwan karudian wojoro chwajal ke lojo jok lojo widon so kwana binu manana lut General Lure Kong ambiangai kenyam malat ure shala Lure Kong cheluna jenu titi ke murleni tebe buka jongle buka na bumak ne ti ke ne ti cha ko ka kirme yahdit din titi ngwande ti kaya ko kirme yahdit ko buka lawnwar bukan charen buka na ben yar en warga tube me warga kayake lew ngai kone kote tenwen so do na charge divert with the man would shall General Lure Kongane ko this what they use in Kume
and do ba de kan no de kan ga da ka jema be kan yik use and one of them jen chalat gwa me it take de into one de chan ente be kan ne ken kan ka kok okay wude shwal ka me wudien me la kona ling yaw jen le rekel kan mi chal ke Michael McCoy weather okay so by any mean and do de kan kam ha de kan mak and again bi anga jeno she new thing anytime de kan de kan ka yan match shirgamelet kan no one so she big surprise but kwal jung yen wude me go no be charna bu ga nyono te ke de ni mulete be to bu ga nwar bu kan banak nyo je wo ba nwar ba banak jen anyok another way muka nwar kulu banana ko wala ka jongle you know dong de kan kular no ko koridi kon jikume ala SSPDF ke Uganda ne ken kel ko jandan let kana and men tal dem let kana so ajano information bi alinga jano chi kume chori al kanu be nyinga nware already ngai kona kor ma jaten no chet ko men nware bokeri de bo so kana to a part of them a part of their extension kan ti chalke kume murlene kaneken mebeka kan jakamo and she surprise bo nyenware kan won so jana dan biangach especially ne kontela ngwane lo nuar ko tel gwamde kum ye jakaja they gonna use this murle people murle criminals kan bikan ga user ko bi kan nyinke ya so buga charun bukan kulen nanka kujimi so ngajen wo tilat karodian mo te ci kon jel kel kon were bana ba bajamat at this time so changbum kon ba ka ci ko dan charo mu de kon lat kel so la buma so kujimo ne chana jal kel so en jonglei mi che ko to no ci kana ci kan ka ne ti mu len ci kana ko bu were bu kan ka mak ci mulat kana me yeah why not boro mo ya dago okay mo ya dago so be man dana to bo to ko right now cha jen chala ta kamale dane lat ken were no te malibe kene yale akwanti nware ti kwanye ke lo ken ne te kon bu nware bu kanak so ne akwan ke jongle ne akwan ke great apnal state ken dial kene ti yar ganan nware so jenana go de nyoy ke lan ban nyoy jum do den be tamal bye bye